Haino hailam sogo khajane takuk tei bukuk songrongno somung channel tini ke tui phaijao ka motor bai a songnani hinai nahade angoro motor khugui na kha tak bono kisa rugrnai motor no rugbai mani yagulo thanda oi kisa motari be togui nanai tai norok nangkhange glass khikorok bai pano tok di bono kepe khe togui nanai togbai mani yagulo yang a phonba nang kaham kai sui na kha som kisa rkha tai sutui rnai tabuk mosoguri bo kisa renai mosoguri rok rkhangkai a bazar rogo kheno thogo chakhangkai obono tabo kaham kai bulbai giranai jotono phnangnai mosorok sutui mosorok somrok no bo jotono bulbai nai obo haike seri chakhangkai belai no thogo a baza tabuk bono bulbai kha tak bono 10 minute rest tonai tonai a bising rogo somrok mosorok hamna bagui karai ready thokbo tungkha tabuk baji sinai a norbo kaisa koimung norok jodi nani channel katalang tongkhai norani channel subscribe khai redi tai ani video no like redi tai share khai di nongni friends tai family rok no asuk no hambai nahadi phone buri serka kachak kha tak tai baisa bu muda mungkha nai gere nai phirogui nahadi kachak kha jotono tikhlai sinai abo kachak kha ekdom mosor mani bagui mosoguri mani bagui tebo kachak ngo abo hagen tikhlai bai ke tai songnani bagui risu mosokotang hasing pias na khabono tabo hulbai girenai tai doina bolai ba kwbangma suina khabu bornani hinai hulnai obonobo ekdom kaham kai tini mui kwkhrang sing sinai nahadi kaisa mixer da kham jotono doina bolai borono ekloge hulnai orno daire bai khe jotono tabo bono hulsinai nahadi hulbai ke tabung nai girenai nahadi ekdom kwkhrang kha tini mui khe kwkhrang sing sinai o thogono ang tabuk tespata kaisa rkha a sermane thok barawono tai jira astabo kisa rkha jira asta kachak ngai haimaya gulongka o huljagno riri sinai mosorok doina ro huljagno ekdom riri bai khe je tongmani jotono thumui tabo kaham ke kolnai obono ekdom kwkhrang khana hadi doinani bagui muikhe motomoi tongkha ekdom jib ongui tabuk no inke sakhai bo busuk thokno nadi sraping khabno tabo kolnai kolui o kuthung bahai rong no rohonai mosorong no nahadi yogbai mani yagulo suti kisa rnai ampore mosok kuthui guri bo rnai ampore khai jira powder doina powder rnai abo robai mani yagulo kaham kai kolbai mani yagulo tabuk kaham kai bono yang bului phnangnai mosla no yognai nahadi obo haike kaham kai yognai norok motorok no waisma no chaya khongke chawi nai di belai no thogom tikhai tabuk bazaro kwbangma motor bazaro thangka hangkai hai motor nukhangkai paya se tongmaya ma payo aboni bagui tomato kisari rekha tomato robai mani yagulo sombori rekha 1 চামচ tai odek rekha nongno ojon 3 somri chadi nahadi ekdom tomato no tabuk tomato ni bwsakni bwtui rok no phran banai jotono nahadi ekdom rankha tomato ni thok rok kasa sakao tomato ni bwtui rok ranbai khe abono tabuk kaham kai kolbai mani yagulo motor no huljagno riri sinai o motor tokmani nahadi bo haike tokha kisa dana khai narakha mane asuk kaham kai togeta bo haike norok angkhai bwtui kwran khani rukha norok nangkhangkai bwtui naragui a bwtui be galogui phano lukhlai mano ge angkhai bwtui be jotono phran kaba kwran wngkha tabuk oro yoknai bono kaham kai mosla rok be bulbai nai nahadi kisa tola srapma hairok wngkha tabuk o jorao mui bwtui riri sinai ang bati kotor thaisa rkha norok nangkhangkai nongni ojontui norok kisa gonok khaida chanai kwbang bwtui rida chanai nongni icha khai norok chadi angkhai bati kotor thaisa ririkha nahadi mo haike koli ririkha jotono supro baikya koli ririkha tabuk bono kutukrwnai kaham kai kutungnani nasingi tongnai nahadi bugal khai kutugui phaikya o jorao tabuk a riri sinai ekdom kwkhrang sing sinai tini mui khai ekdom gonongis thangka tabuk abo ani taste bo nongkhorna nango aboni bagui tabuk a rwui bono tebo kutugrwnai
bugal bugal khai norok jodi no chaya tongkha ke chai nai di belai no kothok motorok chakhangkai nahadi gonongui haikya munkha mui horbo off khlai rekha tabuk sakao haino hai te kisa doina blai rui haino hai bono chanai khakhayo norok buji mankhana hanai taisa malai phinai norok bai haino hai next video o